The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Ramadan. الشهر Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Promotion, promotion, promotion. Send or receive your items through French Touch and get one of the following items: rice, sugar, onion, oil, and many important items that one can need in the month of Ramadan. N baadiŋolu, French Touch, wolu le ye ɲiŋ promotion kuu diimaa naati ali ye naŋ. I ko ɲiŋ karo horomariŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sunkaroo. French Touch ko bakaasoo ka a kii itelu yaa, anduŋ fanaŋ ka i la bakaasoo taa itelu yaa. French Touch ko i maarii, i si feŋ soto noo jee le, muŋ be ko maanoo, tuloo, jaboo, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono moolu ka suula i la. French Touch, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, itelu ka container le kii, ka moolu la jooraŋolu bondi i ye tubaabuduu ka a samba i ye Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, i si feŋ soto noo jee le, feŋ kendoolu miŋ ye a loŋ ko n na buŋ kono jooraŋolu aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko n na hadamadiŋyaa kono n te taa noo n maŋ suula wo feŋolu la. French Touch, niŋ ali taata itelu la mangasaŋo to, ali be wo feŋolu soto la jee le. French Touch, i ko niŋ i ye i la bakaasoo kii, warantu i taata i la bakaasoo taa jee, warantu i taata bakaasoo saŋ jee, i be feŋ dii la i la miŋ ye a loŋ ko a be i maarii kontaanindi la kendeke, kendeke, kendeke. Tuloo be wo kono, jaboo be wo kono, maanoo be a kono, tamareelu bi jee, aniŋ feŋ koteŋ koteŋ miŋ ye a loŋ ko n ka suula i la n na duniyaa baluwo kono, soko sunkaroo kono. French Touch, ali kacaa ɲooyaa, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, ali kacaa ɲooyaa +220 3152 384. Waranto i la headquarters miŋ ye a loŋ ko i la bumbaa miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch, itelu le naata puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Ramadan. الشهر Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Typical Badibunka, UDP Mansakunda, ite a miira nanata. Security tankoo, saayiŋ saayiŋ de, Gambia noo ɲiŋ moo faalu miŋ ye a loŋ ko i ka a bee moyi teŋ. Ɲaadii loŋ, atelu muŋ plan ne be atelu bulu? Ali la keebaa, you know, Honorable Darboe, niŋ i ye a la kuu juubee, ite la miiroo fee, security, muŋ plan ne be a bulu puru ka wo put in place? I ye a loŋ kuu kiliŋ ne be jee. Nte maŋ join UDP before. I was independent. I'm just there for Gambians. Maa understand? But kuu kiliŋ ne nte dundi UDP. Yes. It's like about even 1 year or last year. It was last year. As of now, I'm in Typical Badibunka UDP. Okay. So now, likely, kabiriŋ nte futata Gambia, ŋa system le je miŋ ye a loŋ ko daal ŋa a je fo it's not okay. Because saayiŋ Gambia politico a noota le. Maa understand? Kendeke fanaŋ de. Moolu moo ka lafi ka i ɲaatiliŋ tooɲaa la, bari moo moo ka lafi muŋ ne la, ɲoo bayindoo siyaata, doolu be a fo la ko, hani niŋ a tara bankoo de ɲoo faa la jaŋ ne. I love you, Typical. Thank you, brother. So, hani niŋ a tara de ɲoo le faa la Gambia, o hani niŋ a tara luŋolu be diŋolu le kati la, ala wo maari wo ye continue. So, wo haasidiyaa siifaa n na ntolu le bondi la jee. Bankoo mu feŋ ne ti, mansa faliŋ faliŋ fo wo si ke. Maa understand? Doolu ye wo tara le ko n maŋ ɲaŋ na ka Yaya Jammeh bondi, Yaya Jammeh naata tu la jee. Bari niŋ Yaya Jammeh tuta jee, wo maŋ ke ntolu fanaŋ na kayiroo ko Yaya Jammeh naata tu la ntolu kunto forever. Maa understand? Duniyaa koo, hani koridaa suutiyaa. Ŋa a loŋ moolu ka ɲoo faliŋ suutiyaa la. Hani alimaameyaa, ŋa a loŋ ko alimaameyaa mu Ala kuwo le. Ɲoo faliŋ ka ke jee. Alikaariyaa be sendi. Saayiŋ muŋ na mansayaa ntolu lafita puru kana ka ɲoo faliŋ faliŋ, niŋ moo moo naata jee ko m be wo tu la jee forever. Woto ntolu baa la kuwo bari. Niŋ a maarii be a kata kaŋ. A maarii be a kata kaŋ, bari kata koo meŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ, bankoo diŋo ɲaa je, moolu be i like la fo i te i like. I be i like la. Muŋ na nte bondi jee? Because ŋa kuwolu le je n na system-o ɲiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko la, it's not correct. Ɲiŋ na sunkaroo, ite ye sukaroo saŋ jelu le, aniŋ seruŋ ye a saŋ jelu le, aniŋ seruŋ ko ye a saŋ jelu le. The thing is get higher or closer? A be sela kaŋ ne, wo mu tooɲaa ti. Ok, aduŋ m bota le fo layaŋo saŋ waatoo si. N ko saayiŋ kotaa jee 20 by 20, moolu ka jelu le fo, half million, wo le saŋ. So this is very sad. Kuwolu le be jee meŋ ye a loŋ ko daal, moolu ko i be baluu la ɲaameŋ, mansa fanaŋ ko a be sii la ɲaameŋ, kaaɲaa, kaasi, fuwaaroo niŋ doobaa. Itolu ko i be kodoo bee ke la just like a one side and one way. That is not okay for us. Nte maŋ suula Gambia kono feŋ na. Kono Gambia suulata nte bala feŋ na. M maŋ a fo la saa. Bari nte mu na ke noo, a loŋ ko daal, Anita Omar, meŋ be ke kaŋ na society kono. We fight it on it. Hani a tara maani boonoo mu 5000 ne ti. A be duu la le de, bari m be a saŋ na. Nte meŋ be a la. Bari meŋ ye a loŋ ko daal, i maŋ jiikoo soto dulaa doo to, i te a saŋ noo jee, mansa ka naa taa kuwolu le jihadi. Ka taa ka maani bootoo dii i la puru ko i la karte kesoo taa puru sanji 5 koteŋ. This is not okay. M maŋ a fo la saa, i ka mansa jawoo je daameŋ to, meŋ ye a loŋ ko daal, a buka diyaamu baluwo fannaa la, i ka a loŋ ko this person is wicked. M maŋ a fo la, hadamadiŋo bala ko dimoolu loota jee, you have the person. A juubee rek, niŋ ite ye kodoo sii moo ye Gambia, a ka duwaa ne fo a buka a loŋ a be duwaa le ɲaameŋ. Because i loota kono batoo. Kendeŋ. Kendeŋ. Okay. So, niŋ government ye n na konkoo niŋ mindoo kalaŋo loŋ, wallahi, ntolu te loo la jaŋ ko n ka a fayindi, ntelu maŋ suula a la siiraŋ. Bari ŋa a je le ko kuwolu le be jee meŋ ye a loŋ ko daal, ɲiŋ mansakundaa te a samba noo. Because bibi la kotaa kotaa a ye suturoo soto le. Kotaa kotaa a ye kulloo soto. Futuu buŋo ye kulloo soto ɲaameŋ, bankoo fanaŋ ye kulloo soto ɲaameŋ, my brother. Bari saayiŋ ntolu la Gambia, ntolu maŋ kulloo soto jee. N na State House mu State House meŋ ye a loŋ ko bankoo faŋo la futuu buŋ kono le woto. N maŋ kulloo soto jee, n na kulloo be banta la bankoo le bulu every time. This is very sad. Because security juubee baŋ, i maŋ feŋ ne soto noo meŋ ye a loŋ ko daal, they have to loyal to sweat to work to on their clean heart to their country. Because i be dookuwo ke kaŋ moo ye a meere consider, wo tumoo doo la i ye doo consider. I ye a loŋ wo mu masiiboo. Niŋ bii nte siita i daa, Omar, ite be tabiroo, nte be jikiŋ ko, Omar le tabiroo, ŋa a fo le m be a domo la. N siita i daa fo tabiri waatoo siita, ŋa a je i ye moolu kumandi, i maŋ kumandi, i ye moolu bee miiboo, feŋ te bo la. Wo soomoo i ye a loŋ nte siita i daa. Kendeŋ. Ok, so mansakundaa ye mennu samba naŋ jee, saayiŋ kele maŋ tara ntolu la bankoo kaŋ. M maŋ a fo la saa. Niŋ i naata ko bankoo diŋolu ye i kanu le. De, ɲiŋ mennu bondi naŋ, i ye i bondi naŋ banta la bankoo le kaŋ, ɲiŋ ECOMIG niŋ Senegal. I bondi jee saa, i ye i la bankoo la kanoo juubee. Because niŋ i faata, wolu le be i baadee la. Niŋ ite kumboo te daawata, wolu le ka i domo. Ntolu jee baŋ siyaata jaŋ, fata suŋo siyaata tubaaboo jaŋ ɲaa. Bari niŋ i ko Gambia diŋo le faata jaŋ, billahi ntolu ka sii le n ka kumboo le. Niŋ i ko African diŋo le faata jaŋ, n ka sii le n niyo ye sunu. M maŋ a fo la saa. But our Gambia is very small. Muŋ ne ye a tinna n na government te ntolu consider la? A maŋ youthsolu consider daameŋ to, a maŋ fondinkewolu consider jee, a maŋ n na meerolu consider jee, fo saayiŋ, a ko m bari ŋa koleyaa takindi i kaŋ. Niŋ ŋa koleyaa takindi i kaŋ, konkoo niŋ mindoo kana i faa. Wo koolaa ŋa taa ŋa maani bootoo niŋ tuloo dii de, i si a je n si i la karte kesoo soto ɲaameŋ, nte si sii noo sanji 5 to ɲaameŋ. I ye a loŋ wo maŋ ke ŋaniya seneyaa ti? Wo maŋ ke ŋaniya seneyaa ti, a typical badi bunka. Typical. UDP, bari m maŋ paree, ite le maa de, m maŋ. I la moyi, nte be ɲininkaaroo la, because UDP nkoolu ŋa a loŋ ne, ali ka lafi le ali dammaa ye a bee saata. Typical. Yeah. Laata, a koyita m ma feere, koyita typical badi bunka, niŋ i be Gambia bankoo kaŋ, ba diaspora, warata karte fayi la, i ye wo loŋ ne. Wo koyita i ma kodi. Nte ka taa campaign la, November n ka taa, fo January. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ, typical badi bunka, i la karte i te a fayi la Adama Barrow, wo be koyiriŋ ne kodi. N ko n ka naa campaign ko UDP, November n ka taa, November, January, fo after the election. UDP, Honorable Ousainou Darboe, wo le UDP la ɲaatonkoo ti, miŋ ye a loŋ ko, a meeta kartoo ɲiniŋ kaŋ Gambia bankoo kaŋ, puru ka ke Gambia la president ti. A maŋ a soto noo, bari ate faŋo la fooroo to, aniŋ journalistolu ka kuwolu analyse ɲaameŋ, aniŋ the human rights, you know, activistolu miŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ. Jamaa ye a je comme ça karte fayoo buka ke a ɲaama, karte fayoo doolu bi jee a ka wolu gagner. Typical badi bunka, Honorable Darboe, i be karte dii la la. I la miiroo to, a si muŋ falindiri sifa le ke noo Gambiyanolu la baluwo, niŋ a keta president? Okay. Because i ye a je le, niŋ i ye dindiŋ jawoo soto, i ka keebaa soto, miŋ ye a loŋ ko a be balafaa soto. I understand. Because fondinkee mansakundaa, tooɲaa, niŋ i benta a kendemaa fee, i benta a kendemaa fee. Bari keebaa le ye balafaa soto ka tambi fondinkewo. A bee de. Aniŋ de, n ka doo le fo i ye. Yaa Macky Sall bi naa kuwolu be sooneyaa la a bulu. Abdoulaye Wade kotoota le fo i ko ate sii noo la jee. Bari Abdoulaye Wade naata le a ye bundaa yele. A la time banta, fondinkewo naata a selita jee. Maa understand? Bari comme la Jawara be jee taa meŋ na, Alamaa neema niŋ kafari ke a ye. Gambia, nte maŋ a la doolu kalamuta baake, because with the story of my father, because n faa maŋ politician baake. Maa understand? Okay. So, after m bota naŋ jee, m bota Jawara la party, Yaya Jammeh naata naa. Yaya Jammeh, tooɲaa a ye bankoo diŋo nafaa le. But comme like, meŋ problemoo meŋ siyaata a la time ɲiŋ kono, aniŋ keebaa neŋo meŋ, aniŋ ka bula doolu la siyolu la ka i neŋ. This is what is damaging it. Ko Yaya Jammeh la kuwo ye a tinna le ko, tubaabu moo wo moo maŋ hamoo soto Gambia, i ye hamoo soto le, wo le ye doolu sacrifice, i naata naŋ baakuya. So bii, wo mennu dunta naŋ baakuya la, comme like, kaari ye jaŋ dundi i bulu le, i naata jusoo soto, i naata dina tubaabu duu. Français ye defee, wo ye maakoyi le, dafa, a ye maakoyi. Yes, i la kayiroo sunta la, yes, ŋa a fo ɲaa. Okay. Because hani ntolu faŋolu ye a juubee, ntolu, the parents la side, niŋ i lafita ka i la hamoo dundi la, doolu be jee i faamaa ka a fo ko hame te ite la. N ko i diŋo le ɲiŋ, ɲiŋ te ite faŋo nafaa la. Ɲiŋ te i nafaa la. So a ka i gaarawaleŋo siifaa la, fo ite fanaŋ naa jusoo soto. You just go full force, then tomorrow you succeed. Bari Adama Barrow mansakunda, nte maŋ a je jee, because nte ye a je ko, saayiŋ teŋ, siinaayaa mansakunda le be jee, m be ɲiŋ ne ke la a be diyaa la n ɲe, ka ɲiŋ doolu hadaa n ɲe. A noo maŋ ke bankoo la kayiroo ti. This is very sad. Niŋ i ye a je masiŋmaalu santa Gambia la naafuloo le janjanta. Motoolu ka dii moolu la personally, visually. Kodi baalu ka sii ka ke dii moolu. Hadaa ɲiroo le mu a ti. A maŋ ke bankoo la dookuwo ti. A maŋ ke bankoo dookuwo. Because policeolu le ɲanta wo soto la, policeolu maŋ wo soto. Nurseolu jatoo le futata dookuu dulaa, wolu ka bataa miŋ ke siloo kaŋ, my brother. Soojaroo ka leave down le, fo a ka sinaŋ pataki. Wallahi tallahi. Aduŋ wo doolu. Bari UDP mansakunda niŋ wo dunta jaŋ Gambia. Ite la miiroo la niŋ Honorable Darboe keta Gambia president, wo bee faliŋ na. Wo bee be bo la. Aniŋ moo wo moo be diaspora jaŋ. Dimoo ite ko i bota tubaabu jaŋ, i ko i ka taa dookuu Gambia government, nte Gambia taa, m be a fo la ko suuɲaaroo le be. Because error niŋ dalasoo te laa la. Bari Adama Barrow juubee ma, moolu le bota tubaabu jaŋ, i ye tubaabu fili jee. I taata Gambia, i ko i ka taa Gambia, Adama Barrow la maakoyi a la people, for people ɲaadii le baŋ. So, but this all nte ye meŋ je jee, wo mu suuɲaaroo le ti. Because tubaabu koleyaata ɲaa wo ɲaa, my brother. I ka ite joo meŋ na karoo kono, even you just calculate 2,500 every night, if you calculate in Gambia currency, by the right, i buka president faŋo joo. Maa fo understand? Okay. Maa fo, yeah. Okay, but saayiŋ niŋ nte typically, ka nte joo 2,600, 2,500. So nte mansakunda ye naa faliŋ, nte typically ko n ka tubaabu le faliŋ, n ka taa Gambia. N ka taa muŋ ne la jee? Niŋ n maŋ taa kuruŋyaa la jee, niŋ n maŋ taa suuɲaa la. Kaatu niŋ kodi minoo le n ka, n be daŋ jaŋ n se a ke noo jaŋ. Niŋ londoo le, i se londoo ke noo, moolu ka letter, i se letter safee noo, i ye a send government. They know your ideas also. Doolu ka a dii noo journalistolu la puru i ye a publish. This is how you can work for the Gambia. But you cannot pack your stuff, you say now you are going back. Suŋo le mu, n te wo le fo i ye. Moo wo moo bota diaspora jee, i taata ko i ka taa mansakunda dookuwo la Gambia. Suŋo le mu, mennu be Gambia jee, i ye londoo soto le. I kana la fo i jiita. Wo doolu soto place niŋ doolu noo. Bari mennu ka tubaabu bula jee, ko i ka taa Gambia ɲinaŋ. Nte ko i bee mu suŋolu le ti. Bari UDP mansakunda niŋ a naata, because faabiriŋo ɲiŋ, nte ŋa a admit le meŋ last. I maŋ a je ne programme o ɲiŋ, wo launching ɲiŋ. Sisan wo launching ɲiŋ, a naata jaŋ. Okay. Bari ŋa a je ɲaameŋ, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ jii le. Ŋa a je ɲaameŋ, moo le mu a ti a ye balafaa soto Gambiyanoo le. Ŋa a je ɲaameŋ, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko daal, ate si Gambiyanoolu bee ke noo kiliŋ ti le. A ko tumoo ate moo taa la ka moo taa ka moo jawuyaa, wo ka haasidiyaa taamandi a kaŋ. Because niŋ i naata a juubee, Yaya Jammeh kuu jawoo le ka a laa moolu la. Yaya Jammeh kuu jawoo le ka a laa feŋo la. Bari kabiriŋ a finta prison, a ka a yamfata a ye. Okay, so i ŋa taa loŋ na ko ɲiŋ ye hiinoo soto, ɲiŋ maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka a be julu joo. Bari ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko daal, a ye Gambiyanoo betray, aniŋ mennu bee benta, i ye kereŋo muta, saayiŋ kereŋo, i ye kereŋo bee baloo bee buruburu, saayiŋ ka naa jani ka a ɲiiɲi, a ye booloo sigi i koto, aniŋ boroo ye ko. I ye a loŋ moo jawu baa le ti. So, kuwolu be jee de. Yes, yes. Ɲiŋ doo ko. Saayiŋ, Alla Momodou Sabally, UDP la barama baa, saayiŋ a naata bari, barama baa ti, Alla, Alla. Yes. Momodou Sabally ko, you know, diaspora la karti fayibaliyaa, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ka jikilatee taa anduŋ a niyo kuyaa kendeke. Ite muŋ ne je wo kuwo to, Typical? Ŋa audio ɲiŋ lamoyi le, kabiriŋ i ye a post fanaŋ ŋa a lamoyi. Likely, wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko daal, a niyo kuyaa warata baake, because i ye a kuwo fo le ŋunu ŋunu. Bari saayiŋ still ǹ ye a je, nte la sister la keemaa, baa kiliŋ faa kiliŋ, a be dookuwo la IEC. I ye a loŋ ŋa video doo bondi, ŋa IEC maa je le kendeke. N ko i ye ko, mennu ye a loŋ ko daal, we don't know them, we don't know their record, we don't know their background. Wolu kana i ka patiyo loo, ali ka i bula jee. Bari wo ye muŋ ne fo n ye, it's not the right time to know that all. A ko n ye doolu be jaŋ, doolu be jee wolu senjela, a ko n ye wolu te qualified noo. A ko because m be i ɲininkaa la feŋ ne meŋ ye a loŋ ko daal, they have to bring it and they have to show us if you are qualified to be. A be wo fo n ye, n ko a ye ko, okay, a ko n ye n doomaa i korontota i ye m maa, n ko a ye ko then video taa naŋ. N ko a ye n ko a ye video taa, n buka n na video delete. Bari a hamoo be i bee la, but comme we have to know them too. Saayiŋ saayiŋ, Gambia be situation meŋ ye a loŋ ko daal is very dangerous, saayiŋ saayiŋ. Niŋ nte new party ka patiyolu je ka a loo jee, nte ka a fo ko ɲiŋ fanaŋ bankoo diŋ jawoo. Muŋ na n kooto fo, n na miiroo. Because Gambia be situation meŋ to teŋ, wolu naata ɲaameŋ ko i ka political party, wolu ye a loŋ ne kati ko dindiŋo buka wuluu wo luŋo faŋo, luŋo faŋo a ye taama. Ka a foloo tee la fo a ye taamoo sii, fo a ye naa sii moolu nafaa. Politikoo wo fanaŋ boo le, bari saayiŋ Gambia bad situation o kono teŋ. Ne soojaaroo be bataariŋ, Gambia moolu be ɲoo faa la ko siisoo. Gambia kuwolu be seeriŋ ko muŋ ne. Fondinke jelu le bota tubaaboo jee, i ye mennu seendi. Doolu jelu, fondinke jelu le be meŋ ye a loŋ ko i ɲaa maata. Fondinke jelu le be laariŋ prisonolu kono, i maŋ baluu kendoo faŋo soto noo. Bala fawar. So niŋ atolu naata, ka a political partiyolu loo. Atolu ka jumaa le sembentiyaa? Ŋa a président be siira, a ka wo le sembentiyaa. Because niŋ i baadiŋo ɲanta fayi la GDC le, or i baadiŋo ɲanta fayi la UDP le. So i be a dii la ko, haa, m baadiŋo le ɲiŋ, m bari ŋa a fayi wo ye, hani niŋ a taata gaɲee. So this is very sad. So doolu mu tiɲaa la, aniŋ Gambia la voters card ka dara kodoo meŋ na, ka bo Gambia ranking so kono. It's very sad. The people come from nowhere, they just form the political party, and then the end of the day, the money we are using for our voters card, all is there. Wow. A diyaamoo siyaata. Typical Badibunka, IEC ye kibaaroo bondi, i ko karte fayolu, you know, moolu ye coocoo a la, comme karte, blank karte cardsolu, wolu le ka je saatee kono. Bari i ye kibaaroo bondi ko wo jooraŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ suulee la, i ɲanta ka, you know, i ɲanta ka i maabo. Jamaa jamaa i ka janiroo le ke Kanifing Municipality, Talib Bensouda la tundoo baŋ. I ka i jani le, bari ko wolu ye a yitandi ko plastikoo ɲiŋ ka siisoo le fintindi, i ka siisii baake le, anduŋ a ka maafannaŋ moolu toora baake. So i lafita ka i sareŋ ne Bakoteh dump site. Typical Badibunka, IEC, this 2021 election, ite la miiroo to, i la kuwolu be ɲaadii le, niŋ ite be i la kuwolu fo la, i be la ɲaadii le, i be tiliŋ, i be jenkere. Wolu doolu maŋ doubt soto i la kuwo la nak. Bari kuu dantaŋ fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko daal, we can talk about it. Because IEC chairman ɲiŋ moo kende baa le mu ti meŋ ye a loŋ ko daal, moo meŋ loota dictator la luusoo ɲiŋ a ye a announce. So, i ye a loŋ wo ye a ɲoo waafi le already. I understand. Bari saayiŋ teŋ kuwolu be ɲaamiŋ, tooɲaa kuwolu be, wo coocoolu be siyaa la i kunto le. No doubt la wo. I understand. But still, nte maŋ tuumaa soto i la side foloo, nte Typical la miiroo. Niŋ ŋa tuumaa soto jee, I will come back to, because still, m be sutiyaa kaŋ kuwolu la ɲaameŋ, kuwolu fanaŋ be loo noo la ɲaameŋ, leak noo la ɲaameŋ. I understand. Okay. But saayiŋ saayiŋ teŋ, meŋ mu problemoo ti, just to announce about the voters card date when they will give it. Because luŋo buka moo batu, luŋo luŋ a ka bo jee. Wo le la saayiŋ, président faŋo be jee a ko itolu la luusoo, ɲinaŋ karte fo maloo niŋ saayaa, a ye wo.